This is Elon Musk, Tesla's co-founder and CEO. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan menampilkan video clipping. Perkenalkan, nama saya Rasya Syarul. Saya Faris Yadika, absen 6. Saya Muhammad Faisal Jayat, absen 12. Saya Nafif Siramadan, absen 2. Langkah pertama yaitu kita kupas dulu ujung kabelnya. Bisa dikupas menggunakan alat crimping. Begini, caranya adalah begini. Dipotong tapi jangan terlalu keras, pelan saja. Nanti kalau terlalu keras bisa sampai potong nanti itunya kabelnya, makanya pelan-pelan aja ya. Oke, kalau sudah ini kalau sudah dikupas tampilannya seperti ini, bisa dilihat. Tapi ini belum tertata, ini harus dirapikan lagi. Susunan kabelnya yaitu kita menggunakan kabel strike dengan susunan yang pertama ada putih oren, kemudian putih hijau, kemudian ada putih biru dan juga dengan warna hijau, kemudian ada putih coklat, dan yang terakhir adalah coklat. Fungsi dari warna putih orange dan orange sendiri adalah berfungsi sebagai media pengantar paket data. Kemudian yang warna hijau berfungsi sebagai media sama ya, fungsinya hampir sama sebagai media pengantar paket data. Kemudian biru, kalau warna biru ini bukan paket data tapi paket suara. Dan yang terakhir yang coklat berfungsi untuk mengantarkan tegangan DC. Nah, Selanjutnya kita susun kabel T568A strike. Susunnya dari sebelah kiri dulu, kita rapin dulu sebentar. Nah, jika sudah rapi seperti ini maka kita susun dari sebelah kiri terlebih dahulu. Oke, yang pertama kita ke putih oren, setelah itu oren, setelah itu putih hijau, biru, habis itu putih biru, selanjutnya hijau, nah, dan yang terakhir kita kasih putih coklat dan coklat. Nah, kita rapikan seperti ini. Dan jadi selanjutnya kita susun kabel dari ujung yang sebelahnya. Pertama kita yang putih oranye dulu, selanjutnya yang oranye, selanjutnya putih hijau, kemudian biru, dan biru putih. Lalu hijau. Selanjutnya putih coklat. Dan yang terakhir adalah coklat. Jika sudah, lalu kita rapihkan.
sampai seperti ini. Kabel ini urut, kita masukkan ke dalam port RJ45 ini ya guys ya. Caranya seperti ini. Nih madepnya ke sini ya guys. Nah, ini diklep masukkan, terus tekan sampai penet. Terus habis itu pakai ini nih guys, pakainya yang di sini ya. Mana ya? Ini salah, maaf. Ini ya di sini yang bagian depan seperti ini. Lalu kita masukkan seperti ini. Ya. Kayak gitu ya guys. Setelah itu tarik. Mana nih ya? Satunya kita masukkan yang satunya lagi ke dalam port 45 ini. Setelah itu masukkan secara pelan-pelan dan soros-sorosannya. Tangnya mana nih? Tangnya mana? Oh ini. Maaf. Setelah itu ini nih, tangnya ini. Oke, aja. Masukkan yang ini di sini ya guys. Nah, Nih benerin dulu sampai trep ya guys ya. Terus nih masukkan yang di sini. Cas segini. Terus di krek. Bunyi krek ya guys ya. yoi. Langkah selanjutnya kalau sudah diceplekin ke RJ45, kemudian kita masukkan ke dalam tester kabel UTP. Oke, langsung saja ya. Masukkan ke dalam port yang tersedia. Kalau sudah, kita nyalakan tombol on dan boom, Seperti itu ya sih. menyala. Kalau tandanya kalau kabelnya berhasil adalah yang dari 1 sampai angka 8 ini nyala semuanya dan berurutan. Antara ini dan ini. Kalau di sini saya sudah selesai, sudah nyala semuanya, berarti saya sudah berhasil. Oke, terima kasih.